Meunyoe kungieng ureuëng gasien hana moh saoh aju-aju udeb geuh. Ha, maken musém ujeuen maken hana keuteupat ié. Adoe ipeungeut geutiek uroe. Ya lakée lé péng 3 juta ipeugah na rumoh keu gobnyan, teuka iteubiet ka geupeugah, ka ipeugah han kunci. Ha, ka payah geubloe keudroe gohlom. Nyoe meunyoe meunoe laju-laju cupo, nyoe kulapor bak ureuëng droeneuh. 2024 nyoe lôn kuék keu gubernur. Nyoe ka kukampanye, nyoe teungoh musém pemilu ka. Ha, na beutôi, Bang. Nyoe baliho nyoe ketua pemuda kutitip. Nyoe izin taboh nyoe bèk kaboh-boh baliho nyoe. Meunyoe jadeh han teukuék, kutelepon ketua pemuda, berarti nyoe peuék keu baliho calon gubernur Aceh. Kayak mita cèt pilot saboh katuléh miyueb calon gubernur Abiya Jeunieb. Alhai na bak pintoe keuneuk ngieng soe peutreun. Si awak kah tukang peutreun malam nyoe ka jeuet gopeuék, pakon teungoh ka jeuet peuék lé. Man ék na ureuëng piléh Abiya meunyoe na ék droen. Man yatim geupiléh kèe. Nyan ka lheueh kutanyong. Padum droe yatim na teuntèe di gampông nyoe? Padum droe nyan? 14. Ha, kana suara lôn 14 nyan. Nyan suara jadi lé ata kana, aku meudoa nyoe cupo nyoe upaya umu geuh. Ha, hana geujak piléh keu ureuëng laén. Pakon keuneuk bela-bela nyan keudroe ku. Man binéh ék Abiya, nyoe teungoh kutimang-timang. Kon ya ku keutalo, ya ku meunyoe meunang. Nyang meunyoe meunang ho kujak, putra ku peubuet kèe trok keunan. Nyan nyang susah. Ha. Nyan biet-biet Abiya pura-pura, biet-biet. Bak ureuëng droen hana kuat tanyong, peue neupiléh peue han. Meunyoe malam nyoe kutanyong, piléh neukheun. Malam pemilu imè péng 100 ribèe tuwoe na juga kan? Ka lheueh ka taeu bansa deuk bansa geutanyoe. 100 ribèe péng hantom taeu. 50 ribèe tatem peubloe droe teuh. Tiep thon geutanyoe jeuet keu lonte politik. Thon nyang tem bi péng nyang keunyang keu suara keu jih. Na ijok tujoh droe keu tujoh boh suara, habéh ureuëng tapeungon idéh pajan gét nanggroe. Ai na geupeugah habéh péng cok aju ureuëng bèk tapiléh. Soe nyan? Pat huköm droeneuh nyan? Meunyoe ka neucok péng gob, ka neumeujanji neupiléh, malam nyoe neucok péng, ikheun lé calon DPR, nyoe pat péng bak lôn 500 ribèe, kubi keu droeneuh, neutem piléh lôn, tem neukheun. Lheueh ijok péng lé calon nyan, singoh beungoh meuninggai, man 700 ribèe payah pulang meuthon. Nyan na pancuri droeneuh, pancuri péng jenazah. Sabab ureuëng nyang droeneuh piléh ka meuninggai, payah jak pulang bak keuluwarga. Lheueh neucok péng, calon DPR mantong na. Idroeneuh ka meuninggai nyang tukang cok péng, payah neuwasiet bak ahli waréh neuh. Lôn na kucok péng sijih, kumeujanji lôn, kupiléh jih. Meunyoe maté lôn, nyoe péng nyoe kajak pulang. Meunyoe hana lam kubu, cukup sakét ngku, ngon péng 50 ribèe pemilu tameuneuraka. Tameubloe gohlom tareumpok, pemilu hana tareumpok piléh, meunang ureuëng hana tareumpok eu, geutanyoe ka jeulaih jih ka asoe neuraka. Pakon bangai ndang tuha. Ka na ci peucarông droeneuh bacut, meunyoe hana ci item carông-carông ngon duek di uli meujak uji niam keudeh kupeubeuet nyan. Ureuëng Aceh meucarông-carông. Man keupeue na peugah pemilu nyan Nabi lam beuet. Hai pemilu nyoe ata agama. Salah tatangani, salah agama. Agama nyoe na ngon awak khok-khok palée. Lôn thon 2008. Kon 2008. Thon 98. Kudong ateueh panggong, kumat mi, jameun kudong. Lawét nyoe kuduek, kon kupeugah droe ku ka tuha. Hanjeuet lôn dong gaki hana sehat. Lôn duek. Mantong kumat mi, tiep uroe, tiep malam kupeugah teuntang bah syariat. Sampai ngon uroe nyoe sapeue tan. Rupanya kungieng ata nyan berjalan ngon teken. Nyang ka jeuet kali nyoe keunoe teken keudroe ku. Tayue bak gob soe jak deungoe. Gob na pikeran droe. Ilôn nyang kuprogram inan meunyoe ka trok keunan. Hana lé that taharap po nyoe, taharap po jih, taharap bak droe taju sabe keudroe-droe teuh. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Nyan nyang keuneuk udeb inoe Aceh. Ureuëng Aceh keuneuk yue meuseudeukah sibuleuen 10 ribèe rupoh. Droe 10 ribèe, lôn 10 ribèe. Ilôn adak gubernur 10 ribèe sit, nyan péng rakyat sabab. Ho tamé péng nyan. Sampai kukheun ju, lôn adak gubernur sit. Beutôi nyan kuéh nyoe ka meunan. Taroh kukheun nyoe. Droe 10 ribèe, lôn 10 ribèe. Ureueng Aceh 6 juta droe. 6 juta droe ureueng Aceh takali 10 ribèe, na péng sigoe peusapat 60 miliar. Rumoh aneuk yatim teuh peureulèe peugöt. Nyo ka? Keupeue tajak péh péng ipai Jawa? Meudroe jih hana péng lé, hana teupeue jalan tol ka itôp ipeugah ka abéh péng. Aku inan peuplôh-plôh moto na nyang glé seulawah nyan, peuplôh lé inan masa sabeng-sabeng ju inan sampéng buah nyan. Nyoe ka abéh péng dah hana ipeugöt lé. Man pajan ipeugöt lom hana tatuja. Kiban tapeugöt man siat ka lagèe meunan. Man meunyoe teukeudi taduek droe teuh, na kupeusapat péng, meuseu na 5 thôn lôn kuduek. 10 ribèe takali 12 lé phôn. 12 buleuen. Kali 6 juta, na péng 720 miliar. 720 miliar takali 5. 7 kali 5, nyan jeuet bagi-bagi péng keu ureueng. 2 thôn mantong 1,4 triliun, 2 thôn. 4 thôn, 2 triliun leubeh, karab 3 triliun. 5 thôn, na péng ju takheun 5 triliun. 5 triliun na péng khusus péng rakyat umat Nabi Muhammad. Keuneuk peugöt dayah ngon péng nyan. Seluruh kabupaten saboh, dayah beuraya, beuna sikula, beuna beuet, beumalém ureueng inan, tajak mita gurèe tayue seumeubeuet, gaji tajok ngon péng amanah umat nyan, ubena aneuk yatim aneuk ureueng gasien, wajéb jak beuet, nyang hana jak beuet, kuculok lam peunjara. Bèk jeuet keu peunyakét lam gampông. Nyan barô jalan lôn gubernur nyoe ke? Payah kupeugah peuraturan nyan, keuchik nyang han tém mita seumangat, kuceuel nan keu bak SK. Kupeuék keuchik laén. Tugaih keuchik peusapat péng seudeukah, amai ayat Quran. Nyan ka kukampanye beu. Berarti nyan program, ka kuatur program. Kan tujuan keu pura-pura, keu tapeugöt. Nyan meunyoe lé kupeugah haba lagèe meunoe ka, nyan singoh beungoh kok ramé troh jamé ureueng mungkèe. Ha, ya peugah nyoe biar peugah laén peugah uklan na kelompok simak. Cuba na jak biar keunan kujak game deh. Ha, nyoe kali nyoe hana kupeuteh lé. Nyan hana paih, kuék droe. Man waki tho, kumé maknum keu waki. Nyang ngon jih tapeugah haba paih dong peungeut tu. Nyang laén peungeut tu. Hai syedara meutuwah, neupeugah lam Quran, "Illal ladzina amanu." Nyang hana rugoe lam donya nyoe ureueng meuiman. Ureueng meuiman ureueng nyang teuingat keu Tuhan, ureueng nyang teuingat keu Nabi Muhammad, ureueng meuiman ureueng teuingat keu kiamat, ureueng meuiman ngon dumpeue-dumpeue. "Wala yazidu zalimina illa khasara." Beurangkapeue jeuet tapeugah, meunyoe tanyoe ka le that desya, beurangkapeue ayat jeuet tabaca, teutap ata nyan han teubaca dalam ingatan geutanyoe. "Illal ladzina amanu." Nyang hana rugoe Allah Taala peugah nyang meuiman. Man seb ngon meuiman nyan tatamong syeuruga. Tanyoe na iman, tapeugah droe teuh ureueng meuiman. Seb ngon nyan tatamong syeuruga. Han. Wa amilus shalihat. Lheueh tameuiman, beutatem ibadat. Ka. Kayoe tanyoe meuiman, tanyoe taibadat. Na iman, na taibadat. Ék tamong tanyoe dalam syeuruga. Gohlom syedara meutuwah. Nyoe keuh jawaban keu ureueng peugah, "Bèk neujak uroh kamoe. Droeneuh neuuroh droeneuh. Bèk neuuroh keuluwarga kamoe. Droeneuh neuuroh keuluwarga droeneuh." Nyoe empat ayat Quran. Meunyoe hana tapatéh, peue tujuan geutanyoe dalam donya nyoe tapeugah droe umat Nabi Muhammad hamba Tuhan. Kheun Allah bak ayat selanjutnya, "Wa tawasau bil haq." Barô gata hana rugoe, wahai manusia. Nyang peurtama ka meuiman droe keuh. Nyang keudua ka ibadat. Nyang keulhèe ka pakat gob. "Wa tawasau bil haq." Pakat ureueng laén bak buet beutôi. Pakat ureueng laén dalam iman. "Wa tawasau bis sabr." Pakat ureueng watèe na cobaan, beuna dalam keusabaran. Droe beutatem saba, ureueng laén beutapakat saba. Nyang keusimpulan jih, hase teungku tatamong syeuruga sidroe teuh. Hase tatamong syeuruga sabe keudroe-droe teuh. Barô tanyoe tamong syeuruga. Pak keuchik barô tamong syeuruga, beu-ék geujaga masyarakat, bèk na nyang peubuet desya sidroe. Pakon, amanah. Keupala rumah tangga han tamong syeuruga meunyoe na aneuk gobnyan ipeubuet desya keupada Allah.